Wel, mae adnod y testyn heno yn y bennod sy'n dilyn y 6 y 7 bennod, ac ar ôl gwneud yr arch, yna y dywedodd yr arglwydd wrth Noa, dos di a tholl di i'r arch canis dydi, a welais ei gyfiawnder fy mron i yn yr oes hon. Ddiddorol yn Saesneg, ac fi'n mynd i gymryd yr cyfieithad Saesneg mewn wirionedd, come thou, and all thy house into the ark. Dos, medda fe, Beibl William Morgan, come yn Saesneg. Nawr, mae'r dyn naturiol fel i ni cyn bod ni yn dod yn Gristnogion, yn dueddol o farnu yr holl alluog am llawer o bethau mewn wirionedd. Ac mi fydde'r dyn naturiol yn barod iawn i gwyno am y farn ddath ar y byd yn hyfnod Noa. Chi'n gwybod beth mae bobl yn dweud, mae Duw yn dduw, mae Duw cas, mae'n dduw caled, meddyliwch am ddifetha'r byd fel hyn. Of gwrs, di bobl ddim yn credu bod e wedi digwydd, ond petai nhw'n credu bod e wedi digwydd, bydden nhw'n meddwl bod Duw yn anheg ac yn anghyfiawn i ddod ar fath farn ar y byd. Ond y tystiolaeth yr ysgrythyr ynglyn â hynny yw bod Duw wedi gweld mae aml o'i drygioni dyn ar y ddaear yn sefyllfa ddifrifol iawn yn diwy. Gwrandewch ar hyn, aml o'i drygioni dyn ar y ddaear bod holl fwriad meddylfryd ei galon yn unig yn ddrygionus bob amser. Na i ddarllen yn Saesneg i chi. God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. Dyna i chi'r sefyllfa. Mae dyn yn ei ddymderoedd mewnol yn llygredig ar yr adeg hon, oedd hynny'n wir, oedd hi'n gyfnod anarferol o ddrwg. Ni'n gwybod bod drygioni wedi dod mewn ar ôl y cwymp, ac yn ni'n gallu gweld drygioni mhob hanes yn y Beibl yma, ac ar ôl gorffen canon yr ysgrythyr, ni'n meddwl o ganrifoedd cred o gyfnod yr arglwydd Iesu Grist, hyd ddiwedd y mileniwm cyntaf, ac wedyn ni wedi dod i ddiwedd yr ail mileniwm, ac fe allwch chi weld, darllenwch hanes, ac mae'n amlwg hollol bod yna ddygioni mawr ar waith trwy ddynion ym mhob oes, ond bod yna gyfnodau pan mae pethau waith na'i gilydd, lle bod ni'n byw mewn cyfnod felly yn awr. Ond os agwyn Duw, oedd e wedi creu dyn, wrth gwrs, Adda ac Efa, a'i roi nhw yn yr ardd, oedd ei siŵr o fod yn hyfryd, mi fydde Adda ac Efa bydden nhw wedi bod yn bictiwr yn bydden nhw. Meddylwch am allu meddwl Adda cyn y cwymp. I cyrff nhw, wrth gwrs, yn gymesur ac yn hardd ac yn iach o hyd. Wedyn mae'r cwymp yn dod. Ond hyd yn oed ar ôl y cwymp, ac fydd yn rhyfeddu at hyn, yn bod ni'n byw mewn byd syrthiedig, bod ni yn dal i fyw mewn byd hardd iawn ar lawer ystyr. Oes, mae yna ddraen ac ysgall wedi codi ar ôl y cwymp. Wy'n chwynnu yn yr ardd ac wy'n gweld y pethau yma o hyd ac o hyd. Ac eto i gyd mae'r greadigaeth yma yn hynod iawn o brydferth ac yn addas yn diwedd, yn ffit ar gyfer y ddynoliaeth, tan yn bod ni'n gwneud mes o bethau, tan bod ni'n llygru'r awyr a'r tir ac yn codi tipiau glo i anharddu popeth. Ond dyna sydd yn digwydd. Mae dyn yn dod ac mae'n gwneud mes, mae'n anharddu, mae'n sbwylio, mae'n llygru y ddeiar yma yn llythrenol. Nawr, yn y cyfnod yma, oedd Duw yn gweld nag oedd dim byd amdani, dim byd yn tycio, byddai'n rhaid ail ddechrau. Byddai'n rhaid cael gwared o ddynoliaeth i gyd heblaw am deulu Noa. Ac ni yn gallu ymdeimlo â hynny rhyw fesul yn dyn ni yn bywyd bob dydd. Mae yna rai sefyllfaoedd lle
'yn ni'n meddwl, wel, does dim byd amdani ail ddechrau, mae rhyw adeilad, mae rhyw shed gyda chi yn yr ardd, ac mae'n mynd a'i ben iddo, chi'n meddwl, na i riparo'r shed yma? Na, mae di mynd tu hwnt. A'r unig beth, mae rhaid i ddymchwel. Mae car wedi mynd yn hen, chi'n meddwl, mae'n rhwdi, mae eisiau weld o fe, ac yn y blaen. A chi'n neud beth gallwch chi, ond mae'n mynd tu hwnt i'r ripar yn y diwedd, a mae'n rhaid chi sgrapo fe, mae'n rhaid chi gael gwared ono fe, yn dos e. Ac felly, mae Duw yn edrych ar y ddynoliaeth ac yn meddwl, mae'n anobeithio. Mae rhaid fi ddechrau to. Ac os yw'r angredadyn yn awyddus i feirniadu'r holl alluog a dweud bod e'n gas ac yn anghyfu iawn, mae'r Cristion ar y llaw arall yn rhyfeddu bod yr arglwydd sydd yn barnu, ac yn gweld y farn fan hyn, ac yn barnu'n gyfiawn. Eto, bod e wedi cofio trigaredd, fel yna mae'r Cristion yn edrych arni, bod yna trigaredd wedi bod o gwbl i'r rai, na beth sydd yn hynod iawn. Ac ni'n gweld yn yr ysgrythur hon, barn Duw, barn cyfiawn Duw yn y dilyw, ond trigaredd gogoneddus yr arglwydd yn yr arch Noa. Ni'n mynd i edrych ar yr arch i ddechrau dweud rhai pethau amdano fe, a gofyn i ddechrau syniad pwy oedd e. Noa ei hun feddyliodd am y syniad yma, plan yma, o gael arch i fod yn ddiogel ynddo fe. Oedd e ddim wedi dod i feddwl Noa o gwbl i gynllunio arch nac i wneud arch o gwbl. Syniad Duw oedd hwn o'r dechrau cyntaf. Mae adnod 14 yn y 6 bennod yn dweud wrthon ni bod yr arglwydd wedi gorchymyn i Noa, gwna i ti arch o goed goffer yn gellau y gwneud yr arch, a ffiga hi oedd i mewn ac oedd i allan a ffig, na'i esbonio hynny i chi. Oedd e wedi wneud yr arch yma o goed arbennig, so oedd e'n cael instructions specific. Dyma'r goeden goffer. Dyma syniad Duw, dyma gyfarwyddiadau Duw, wrth gwrs. Mae rhaid ti roi cellau yn yr arch. Yn Saesneg, yn yr Authorized Version, nests. So, oedd yna compartments i gael yn yr arch ar gyfer yr anifeiliaid ac ar gyfer y bobl, Shem, Ham a Dafydd a'i teuluodd ac ar gyfer Noa a'i wraig. Ac felly oedd e'n fitted yn oedd e wedi cael ei wneud mas yn y diwedd ar gyfer sawl oedd yn mynd i fod yn yr arch. Oedd yna fesuriadau pendant iawn, a rhoi syniad i chi nawr o'r mesuriadau. Ni'n gwybod beth yw trodfedd yn dyn ni, 450 o rheini. Dyna hyd yr arch, 75 trodfedd o led a 45 trodfedd o uchder. Ac oedd yna 3 dec iddo fe y tu fewn, ac oedd yna un ffenest yn unig, diddorol, ac un drws yn unig, a dyna'r cyfarwyddiadau. Ond beth sydd gyda ni fan hyn, chi'n gweld, mewn gwirionedd, yw darlun o fel mae Duw wedi gweithio mas, wedi cynllunio, modd i ni fod yn saff yn nghanol i farn e. Modd i ni gael yn cadw, modd i ni fod yn ddiogel, bod ni'n byw mewn byd o farn. Mae'r apostol Paul, os darllenwch i'r epistol at y Rhufeiniaid, yn dweud bod ei gofaint Duw wedi cael ei ddangos o'r neb yn erbyn pob anghyfiawnder ac anniwioldeb dynion. Mae'r farn nawr ar y byd fel mae e. Siwt, ynni meddech chi, a'r brynhawn hyfryd fel hyn, a'r haul yn disgleirio. Chi'n gwybod fel mae Duw yn mynegu barn ar y byd? Mae e'n gadael i bobl i gael beth maen nhw moyn. Mae'n gadael Duw ei rhoi sy'n fyny. Ac wedyn, pan bod e'n rhoi bobl lan i beth maen nhw moyn, mae fel petai wedi bod yn ei dala nhw fel hyn,
Ac mae'n dweud, nawr, os ych chi yn dewis peidio fy ddoli, chi ddim eisiau fi, chi ddim eisiau Duw o gwbl, gewch chi beth ych chi moyn. Ac mi ai adael i chi gael beth ych chi moyn. Ac mae'n tynnu law, ac mae dyn yn mynd lawr. Ac ych chi'n darllen am y pechodau. Ofnadw hynny, mae plant dynion yn ymhel â nhw pan bod Duw yn gadael iddyn nhw gael beth maen nhw'n moyn, beth maen nhw eisiau. Barn Duw, ond mae yna farn i ddod hefyd. Mae yna farn i ddod. Ond mae yna fodd i chi a fi fod yn saff rhag barn Duw, ac mae wedi cynllunio ffordd i ni fod yn saff. Mae wedi rhoi cyfarwyddiadau, fel nath e roi instructions i gael yr arch yn gwmws fel oedd i fod. Ac wrth i ni ddarllen yn Beiblau, ni'n gweld bod Duw wedi wir cynllunio cyn llunio'r byd hwn, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haen a lloer uwch ben, bod Duw wedi trefnu ffordd. Yn Hyngor 3 yn 1 oedd Summit Conference, tad mab a'r Ysbryd Glân yn dod at ei gilydd, ond nhw wedi dweud i ddechrau, chi'n cofio, gwnawn fi'n, let us make man. A nawr maen nhw'n dod at ei gilydd ac maen nhw'n dweud, let us save man. Cyngor 3 yn 1. Ac ych chi'n gweld yn hyfnod yr Hen Testament, proffwydi yn dweud amdano yr arglwydd Iesu Grist cyn ei ddod. Ac maen nhw yn dweud ble fydd yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei eni. Yn Bethlehem, Judea. Mae'n amser iddo fe gael ei eni fyd, ac yng nghyflawnder yr amser, yng nghalendr Duw, oedd yna gylch o gwmpas un diwrnod yno fe, a Duw wedi penderfynu ar y diwrnod yna bydd fy mab i yn dod i'r byd. Disgwyl mlaen yn yr Hen Testament amdano fe, dweud amdano cyn ei ddod, dweud bydde fe yn oen difau, fel oen yr arweinydd Efydd Lladdfach, fel y tai dafad o flaen y rhai a'i cneifiad, felly nid agorau yntau ei unau. Fyna bydd hi, medde Eseia 53. Ac mae Eseia 53 yn sôn yn glir iawn, gan rifoedd cyn dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, am beth bydde fe'n gwneud. Bydde enaid e'n cael ei roi yn aberth dros bechod, bydde fe'n eiriol dros y troseddwyr, bydde fe'n dwyn pechodau llaweroedd. Mae'r cyfan wedi cael ei drefnu o flaen llaw. Ac yn gyflawnder yr amser fe ddigwyddodd hynny wrth gwrs. Ac mae'r Hen Testament yn sôn am y modd y bydde yr arglwydd Iesu Grist yn achub pobl. Allwn ni'n dweud hyn rhy aml, chi'n bod, trwy gymryd yn lle ni. Dyna sydd y digwyddodd e. Yr exchange yma. Pan ych chi'n meddwl am yr arglwydd Iesu Grist ar y groes, mae dyn yn dod i weld nawr fi ddyle fod yma. Mae'r arglwydd Iesu Grist yno yn lle. Mae e'n cymryd ymhechod i ac yn rhoi fi gyfiawnder i. Mae'n exchange of places yn digwydd. A dyna i chi graidd yr Efengyl. Mae'r sawl sydd yn deall substitution yr arglwydd Iesu Grist, dirprwyedd yr arglwydd Iesu Grist, i chi'n Doctor of Divinity. Achos mae yna filoedd ar filoedd o bobl wedi bod yn ein capeli ni, sydd ddim yn deall y peth symla a'r peth pwysica ynglyn â dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n licio canu hwn a fel yn fwy tebyg i'r arglwydd i Iesu Grist yn byw yn llwyr y segri mywyd a i wasanaethu Duw. Ond nhw ddim yn deall roi'n dieriog yno'n marw. Dieriog. Minnau reiog yn cael byw. Ddim yn deall y ddech. Mae'n chi wedi dod i ddeall e gyfeithio. Dirprwyeth yr arglwydd Iesu Grist. Oedd y cyfan wedi cael ei drefnu. Ac fel y dwedais i bore yma, mae'n derbyn llyd Duw. Nawr mae gyda ni lun o hwnna fan hyn yn dos e.
Mae nhw a'i deulu bellach wedi mynd I fewn i'r arch. Mae'r glaw yn dechrau dod, drops I ddechrau. Ni'n cael yn bell waith drops mawr bras yn dyn ni pan bod i'n mynd I ddod yn tyrfe arno ni, tarannau arno ni. Ond wedyn maen nhw'n cynyddu ac mae yna deliws yn dod lawr. Ac mae'n para, mae'n dal I fynd, mae'n dod lawr, ac mae'n dod ar yr arch. Dyna'r farn. Ond mae'r teulu yn yr arch, a does dim dropyn yn dod ati nhw. Maen nhw'n cael eu cadw yn sych ac yn ddiogel ac yn hollol iach fentra I ddweud, nag oedd ddim smell damp o gwbl yn yr arch. Bod nhw'n cael eu diogelu'n llwyr, rhag y glaw mawr difawr yma. Oedd yn farn. Nhw'n cael eu cadw'n hollol ddiogel. Mae yna noddfa iddyn nhw, mae yna le iddyn nhw yn guddio yn yr arch. Ac mae hwnna'n darlun arbennig o'r iachawdwriaeth sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o blegyd bod y farn wedi disgyn arno fe yr arch. Neith e ddim disgyn arno ni sydd trwy ras a trwy ffydd yn cael ein noddfa yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n emynwyr ni sôn am y pethau yma yn hyfryd iawn yn diwn. Dyma iachawdwriaeth hyfryd wedi ei threfnu gan Fynew. Yna derm oedd yn tadau ni'n defnyddio'n aml iawn, trefn y cadw. Thought out, you see, planned. Meddwl Duw. Cyfan wedi cael ei gynllunio ffordd I gadw dyn colledig ban I wella dynol ryw. Dyma ddigon i'n euog fel myddi. Byddwn ni'n canu mewn munud, ond wi eisiau defnyddio'r pennill nawr cryfed ydy'r gwyntoedd, a chedirn donnau'r môr. Doedd thineb ydy'r llywydd a'i enw gadarn I o'r gweitha dilyw pechod a llygredd o bob rhyw, dihangol byth heb soddi, heb synco, am fod yr arch yn ddew. Yr arglwydd Iesu, arch I gadw dyn i'w Duw. Gael jyst wneud y cymwysiad yma. Pwy mor bwysig I chi'n credu oedd yr arch yma yn y ddyddiau Noa? Pwy mor bwysig oedd? Beth oedd ei gwerthu, chi'n meddwl? Roedd yna strwythurau, gallwn ni galw nhw, structures eraill yn y byd cyn y diliw siwr o fod, yn dod e. Ambell I dŷ crand falle, ambell I dŷ gwell na'i gilydd falle. Ni'n gwybod ar ôl y diliw, oedd yna adeilad mawr iawn, impresif iawn, tŵr Babel wedi cael ei godi, neu bod dynion wedi ceisio ei godi fe, beth bynnag. Ond meddwl eto nawr am sefydliadau mawr y byd cyn y diliw yma. Beth oedd ei gwerth nhw pan ddath y diliw? Beth oedd gwerth y tai crand yma? Felly bod mi pensau niaeth nhw'n hyfryd, chi'n gwybod. Dim ond un lle oedd rhaid I chi fod. A hwnna oedd yn yr arch, ynddo fe. A mae yna ddwrnod yn dod yn oes pan fydd Duw yn barnu'r byd yma mewn cyfiawnder. Dim ond un peth fydd yn bwysig. Dim ond un person fydd yn bwysig. Dim ond un drefn fydd yn bwysig. Sef bod ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni wedi cael noddfa, bod ni wedi cael lloches yn yr arglwydd Iesu Grist. Fydd sefydliadau'r byd yma yn werth dim. Bryd hynny. Mae'r emynydd yn rhoi mewn ffordd arall yn sôn am y graig. Pan fydd creigiau'r byd yn rhwygo yn rhyferthwyr farn a ddaw, cedyrn fyrdd yn syrthio ar bob llaw, craig yr oesoedd a'i bryd hynny. Yn y diliw yn y tân.
rhai yr oesoedd bydd fy nghan. Yr unig beth fydd yn bwysig yw Iesu Grist, a bod ni'n ddiogel ynddo fe. Nawr, newch i ni gael edrych yn ail yn fwy manwl ar y diogelwch yma. Nawr te, faint ohonoch chi sydd yn cofio'r parchedig J.C. Jones? Yn meddwl, J.C. Jones yn cofio fe, siwr o fod, yn resolve? Bethel, ie. Wel, nawr fe ddath Mr. Jones heibio ni pan o'n i weinidog yn yr Eglwys Saesneg yn Nghaerfyrddin, ac i gwrdd wthnos oedd e lawr ar wyliau o Lloegr. Ac dyma fi'n gofyn cwestiwn iddo fe. Siarad Saesneg o'n i, dim Cymraeg ag e. Mr. Jones, how did you become a believer in the doctrines of grace a thrawythau gras? Beth yw'r rheini? Etholedigaeth, a parhad mewn gras ac yn y blaen. Achos o'n nhw ddim mor ffasiynol bryd hynny pan oedd Mr. Jones yn byddai'r lle. It's like this. There was a man preaching on Noah, and he was very dramatic. And he described Noah when the flood came, and the waters rose and the ark bobbing up and down on the flood. And what were his feelings, and how was he physically with this swell and rise and fall of the waters? I wonder, did he feel ill? Was he suffering from seasickness? Ac oedd y pregethon yma mor dramatic, ac oedd e'n dal I fol fel hyn, fel falle fydde nhw yn teimlo, ac yn bron yn cyfogi gyda'r seasickness. Ond y cwestiwn oedd wedyn, a oedd hynny'n effeithio ar ei ddiogelwch e? So dyma'r pregethwr yn dweud, however he felt, he was safe. Pam? Achos dau beth. Yr arch ei hunan wedi orchuddio gyda pig. Pitch yw yn Saesneg, tar. Tu fewn a tu fas. So insulation tu fewn, y tar tu fewn, y pig tu fewn, pitch, a dan yr arch wedyn. Nawr, chi'n gwybod, does dim modd I Gristion I fynd ar goll, does dim modd I Gristion gael ei ddamnio o blygyd gwaith mas fyna ar arglwydd Iesu Grist. Y gwaith hanesyddol sydd wedi orffen 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ac mae'r emynwyr yn moyn I ni I ddal yn sylw ar yr hyn sydd tu fas I ni. O fenaid, cod dy olwg, gwel yn amlwg, ben y bryn. Fanna digwyddodd y gwaith, ac mae wedi cael ei wneud, mae wedi cael ei orffen. Ond mae yna waith tu fewn I ni hefyd, ydws e? Gwaith ysbryd glân. Mae yna waith da wedi dechrau yno ni, gwaith gras wedi dechrau yn ein calonnau ni. Ac felly mae yna security o blygyd y gwaith sydd wedi cael ei wneud tu allan I ni yn wrthrychol, the objective work of the Lord Jesus Christ, affords us great certainty and security. Ond wedyn hefyd, mae'r gwaith da sydd wedi cael ei ddechrau yn ein calonnau ni. Mae fel y pig yma tu fewn a tu fas, chi'n gweld. Ond wedyn mae yna rhywbeth arall sydd yn mynd sicrhau diogelwch Noa, pawb oedd yn yr arch, sef fod y drws wedi ei gau. Yr arglwydd a gaeodd arno. Nawr, se Noa ei hun wedi cau'r drws bydde hynny yn rhywbeth yn bydde, ond nid hynny ddigwyddodd. Yr arglwydd ei hunan yn cau y drws. A wy'n diolch bod y manylun yna wedi cael ei gynnwys yn yr hanes yma. Os ydy Duw wedi'n selio ni fewn i'r arglwydd Iesu Grist, os ydy ni wedi cael yn huno, if we're joined to the Lord Jesus Christ, and if God has done that, os taw Duw sydd wedi wneud e, does o ddim byd all ddatod yr uchelwriaeth yna o gwbl oes e.
Mae gyda ni Dduw sydd yn addo yn cadw ni. Mae gallu Duw o'n blaid ni yn cadw ni. Mae presenoldeb Duw gyda ni hefyd, wrth gwrs. Ac yn cyfan yma yn golygu yn bod ni yn ddiogel yn yr arch. Mae diogelwch y sant yn beth eithriadol o bwysig i ni'n dweud yn wyneb y gelynion sydd gyda ni, chi'n gwybod. Chi'n teimlo nhw? Satan cnawd y byd, tri gelyn, cryf. Mae'n llawer ei grif i fi yn naturiol. Ta'r arglwydd yn yngadael i wrth fy hunan, bydden ni wedi rhoi fewn rwydd iawn. Mae Satan, fi'n teimlo, dylanwad, falle mwy o bresenoldeb Satan ymell waith na bresenoldeb yr arglwydd, i ddweud y gwir yn onest o'ch chi. Mae ar yng nghefen ni'n barhaus, yn trio nghael ei lawr, yn trio rhoi pethau yn meddwl ni. Satan, cnawd, nawr te, mae'r cnawd gyda ni o hyd. Mae dwy natur gyda ni, chi'n gweld. Mae'r natur newydd gyda ni, mae'r hen natur gyda ni, natur bechadurus yn dal, a'r natur newydd sydd yn tynnu at Dduw ac yn caru sancteiddrwydd ac yn caru pethau Duw. Ac mae yna densiwn rhwngddyn nhw. Maen nhw'n tynnu wrth ei gilydd, chi'n gweld. Y cnawd a'r ysbryd yn ymgodymu gyda'i gilydd ac yn tynnu wrth ei gilydd. Mae yna densiwn, felly mae yna ryfel yn digwydd. Satan cnawd ar byd. Fyddai'n agor y magazine neu gilydd ac fyddai'n meddwl, hwnna'n neis yn dweud. Ac mae rhywun yn sôn am ei brofiadau ac yn dweud job mor dda sydd gyda ge ac bywyd mor braf yw i yn y swydd arbennig yma ac os i chi yn cael eich cyflogi i wneud y swydd arbennig yma, mae yna gyfleoedd i chi ac mae yna gyfle i chi i fod yn bwerus ac i fod yn ddylanwadol. Mae'n neis. Byd. Satan cnawd a byd. Y trio nhw'n nawd a'i gilydd. Ond na nhw byth yn cael ei mas o'r arch. Obligyd mae Duw wedi yn selio i fewn ac hefyd wedi cael drws. Fi'n meddwl am Noa eto. Beth petai wedi cael pwl o mynd yn sal i feddwl ac yn mynd at y drws yma a'r glaw yn dod lawr ac yn meddwl o claustrophobia. Mae'n licio bod i fewn fan hyn. Noa, paid â bod yn ddwl. Mae rhaid fi fe mas. Galle fe ddim. Os mae Duw wedi gael i fewn. Mae'n cael drws. Y fendith mwyaf rwythron yn dweud. Bod Duw wedi'n selio ni fewn i'r arch. A dyna'n diogelwch ni. Ga i ddod yn gyflym at y trydydd pwynt, at y gorchymyn a'r gwahoddiad, y cymddaw. Cwestiwn i chi, cwestiwn sgol Sul. Gawch chi ateb beth faint o bersonau oedd yn yr arch? 8 mae pawb yn dweud. Sorry to Jones. 8, fydden ni wedi dweud hefyd, ond fel hyn. Os ydy Duw yn dweud cymddaw, mae'n golygu mewn i'r arch gyda nhw. Dweud. Ac mae rhaid i fi ofyn hyn nawr te, gyda golwg ar y cwestiwn, ydych chi wedi? Ydych chi wedi dod at yr arglwydd sydd wedi gair gras yw hwn yn dyfer dere, dewch. Deiwch mewn yr arglwydd sydd wedi, deiwch ata fi. Pawb sydd yn linderog ac yn llwythog ac mi esmwythaf arnoch. Ydych chi wedi dod ato e? Os oes syched ar neb, deied ata fi ac yfed, syched ysbrydol, teimlad o angen ysbrydol. Dwi'n mynd iawn fel ydw i.
Ni'n darllen rhywbeth am gyfnod Thomas Charles, un o'r cyfnodau efendydd, 1792 yn credu, yn y Bala. Thomas Charles yn dweud, oedd braidd neb yn ardal y Bala heblaw bod nhw'n poeni am eu heneidiau ac yn gofyn y cwestiwn, beth sydd yn mynd i ddod o'na? Cyfnod o ddiwygiad, wrth gwrs. Syched ysbryd. Os oes concern gyda chi fanna, am eich hunan, dewch. Os oes syched ar neb, deued, yr hwn sydd â syched arno, chi'n dod reit i ddiwedd y Beibl, adnod fachnau ddwy cyn cau y Beibl, am newyddiad, dewch. So syched ydych chi, dewch. A pan fyddwch chi'n dod i fewn i'r arch gyda fi. Nawr, eto i gyd dwi'n gwybod pwy, pa fath o deimladau oedd gyda nhw. Dwi ddim yn meddwl allai neb fod wedi gweld y byd i gyd, bod wedi pregethu am 120 o flynyddoedd, pregethwr cyfiawnder, a bobl siŵr o fod yn ei wfftio fe gyda o'n a ddyn dwl sy'n sôn am law o gwbl. Mwy na thebyg bod e wedi cael lot fawr o wawd, wedi cael lot fawr o stic. Ac eto, pan oedd e'n gweld nhw yn boddi, meddwl e wedi effeithio trwy'r o fod arno fe, ar ei deimladau fe, chi'n bod. Ond o Duw gyda gen. Yn yr arch. Sut oedd e'n mynd i ymdopi a'i hunan, i fynd ysbrydol i hunan? Oedd gwaith arall gyda, a gwaith edrych ar ôl yr anifeiliaid gyda ge, yn oedd e. Oedd lot o waith gyda ge i ofalu bod yr anifeiliaid mae gyd yn cael ei bwydo, chi'n bod? Bod nhw'n ddiogel, bod popeth yn iawn, animal husbandry, oedd lot fawr o waith gyda ge fyna. Lot o gyfrifoldebau gyda ge. Cyfrifoldeb yna i angwr drosti nhw. Gyda nhw, yn y bethau yma i gyd. Glywes i weddi ar ddiwedd oed yma o hel. Wedi aros gyda fi. Mae Mr Gerald Buss yn weddio'r ddiwedd y cwrdd ac yn dweud, Lord, manage our impossibilities. Ac mae yna bethau yn y bywydau ni, ffili sortio nhw. Sdim ateb dynol iddyn nhw, a problemau rhyddyrus i ni. Ac i'n meddwl am yn eneidiau ni'n hunain, a bod ni fod i ofalu am yn eneidiau ni'n a bugeilion eneidiau hunain, oedd yr cyfrifoldeb yna gyda nhw, oedd e managing his own soul. Na chi job. I'n meddwl am bobl sydd yn llywodraethu gwledydd, mae jobyn anodd gyda nhw i ni'n gweud yn dos e. Yn digon o job i ni lywodraethu yn bywydau hunain, yn dweud. Managing our own lives. Ac oedd y gwaith yna i gyd gyda nhw, a chymod y cyfrifoldebau yma i gyd. Oedd yr arglwydd gyda ni. Di wedi dweud, cam ddaw, byddai yn yr arch gyda ti. Bod ti yn mynd trwy'r profiad yma i weld bobl yn boddi a'r trauma bydd hwnna yn golygu ti. Dy deimladau di falle yn isiau iawn o bryd i'w gilydd. Falle bydd di'n teimlo'n drist. Ond ddau gyda ti. Ddau gyda ti. Dere i'r arch. Ac felly, gyfeillion, mae Duw wedi trefnu yn diwedd ar ein cyfer ni. Mae'r drefen mor hyfryd, mor helaeth mae Duw wedi trefnu ar ein cyfer ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Mi fydden ni'n ffôl eithriadol i beidio ymateb i'r gwahyddiad. Dere